Nyob zoo os niam laus Zoo Hlub a, kuv ua tsaug koj tseem muab koj lub sij hawm los tham kuv li thiab os. Ua ntej koj yuav tham kuv xav kom koj tso Maiv Xis Hawj txoj nkauj hais tias Tub Kawm Nroo Nrob Siab Dub tso koj mam tham os niam laus Zoo Hlub a. Ok, Tub Kawm Nroo Nrob. Ua muaj ib lub npe nkauj hu no thiab, hais tias Tub Kawm Nroo Nrob Siab Dub. Nroo Nrob. Tub Kawm Nroo Nrob Siab Dub. Tos na. Kom peb nug zaj nkauj kho kho siab no rau na. Nraug Hmoob txawj ntse koj siab tsis ncaj, koj yuav dag caj tsis dag maj dag suav. Koj yuav tuaj dag nkauj Hmoob hoo nab, siab ntsws lub tag tsis xav ua hauj lwm. Tub Kawm maj has koj siab tsis zoo, tuaj dag nkauj Hmoob lub neej puas tsuaj. Tuaj ntxias deev tag ces tsis kam yuav. Lub suab zoo tiag xwb. Tuaj dag deev txaus ces khiav mus tsis tuaj. Koj tus xov tooj koj ib txwm hu hu kuv, hu rov qab mus tsis muaj xeem nyaj. Qee zaum hu tau los koj tsis hais, Facebook, WhatsApp koj muab kuv nploj tag. Tub Kawm Nroo Nrob cas koj siab koj tuaj dag dab si nkauj Hmoob lub cev. Ua dej ua nag ywg koj hli mus dhau xyoo, los cas thaum kawg koj muab kuv tua nyoos. Ua cas kuv twb tsis tau muaj ib tug hluas nraug kawm nroo nrob ntxias kuv li na, cas kuv nug zaj nkauj no kuv kho siab ua luaj, cas kuv npau suav nruab hnub ua luaj. Cuag nkaus li kuv mag ib tug hluas nraug nroo nrob muab kuv ntxias li lawm. Kho siab kawg zaj nkauj no na sister, koj zaj nkauj no kho siab tshaj plaws li os, tu siab tshaj plaws li no. Ok, koj zaj nkauj no kuv noog kuv cia li zoo nkaus kuv muaj ib niag hluas nraug nroo nrob, ua rau kuv lub xwm vaj kuv mis hluas nraug nroo nrob. Thab nej kuv feeling, I have a feeling that I have a hluas nraug kawm ntawv nroo nrob. Kho siab kawg nkaus na, ces kuv pib nyeem koj qhov mus kiag na. Nyob zoo os niam laus Zoo Hlub a, kuv ua tsaug koj tseem muab koj lub sij hawm los tham kuv li thiab os. Ua ntej koj yuav tham kuv xav kom koj tso Maiv Xis Hawj txoj nkauj hais tias Tub Kawm Nroo Nrob Siab Dub tso koj mam tham os niam laus Zoo Hlub a. Kuv muaj ib tug hluas nraug, nws wb kuj tau sib tham sib paub los tau ob lub xyoos no lawm. Zoo li wb yeej tham zoo heev li, tab sis wb tsuas yog sib tham sib hu hauv lub xov tooj xwb, thiab wb los ib leeg kawm ntawv rau ib qho, Tab sis muaj ib hnub kuv tus hluas nraug nws kuj tau los ua hauj lwm ze rau ntawm kuv lub tsev. Kawm ntawv thiab ces nws kuj tau hais rau kuv hais tias kom kuv mus saib nws. Kuv thiaj li tau mus saib nws, zoo li kuv los yeej nyiam nws heev, thiab kuv saib nws los zoo li kuj nyiam kuv kawg li thiab. Tab sis nws wb muaj ib lub sij hawm nyob ua ke tsis ntev li ob hnub xwb, nws hais rau kuv hais tias nws los ua hauj lwm tau ntau hnub lawm thiab ces ntshe nws yuav rov mus kawm ntawv tag kis pom kev xwb ces kuv thiaj tau xa nws mus rau tom tsheb. Thaum nws mus lawm kuv quaj quaj kawg nkaus li ua rau nws, ces nws thiaj hais rau kuv, quaj quaj rau nws kawg li, ces nws thiaj hais rau kuv hais tias txhob quaj quaj es kuv hlub hlub koj, kuv mus lawm los twb tseem tshuav lwm zaus kuv tseem yuav los, es koj yuav quaj ua dab tsi? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias twb yog kuv nco nco koj es kuv thiaj li quaj xwb os. Thaum nws mus txog nws lub tsev lawm, thaum nws mus txog nws lub tsev kawm lawm, los wb yeej tseem sib hu sib tham zoo tshaj qub lawm thiab. Tab sis ua cas txhua zaus wb tham nws muab cov phooj ywg tuaj saib nws ces nws hais tias wb tham li no xwb, ib pliag kuv mam li hu koj thiab. Tej zaum nws ho mus saib nws cov phooj ywg los kuv yeej nrog nws tham, tab sis thaum nws mus txog nws cov phooj ywg hoob lawm ces nws kuj hais rau kuv hais tias ib pliag kuv mam hu rau koj dua. Nws yeej hais li no rau kuv txhua txhua zaus. Thaum nws muab cov phooj ywg tuaj saib nws los, yog nws mus tim nws cov phooj ywg, kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias ua cas thaum koj cov phooj ywg tuaj koj pheej tsis kam nrog kuv tham li na? Puas yog kuv tsis zoo nkauj li lawv tej hluas nkauj es koj thiaj li txaj txaj muag na? Nws hais rau kuv hais tias tsis yog, tab sis tsis zoo tham xwb. Ces kuv thiaj li tsum lawm. Ces tseem muaj ib hnub kuv thiab kuv cov phooj ywg peb mus de tau ib co txiv los noj, cas kuv sab tes tsuas tsuas cov txiv ntawd ces kuv sab tes dub dub. Kuv hais rau nws hais tias tag kis twb yog hnub so lawm, tej zaum kuv yuav mus pab kuv ib tug niam laus cog nplej os. Ces nws hais rau kuv hais tias ua li mas nyob los nyob xwb ces kuv kav tsij mus pab lawm. Ces kuv tseem tsom kuv ob sab tes rau nws saib, nws hais rau kuv tias cas koj sab tes dub ua luaj li? Kuv tias twb yog tsuas lawm es ntxuav tsis los xwb. Ces nws hais rau kuv tias koj twb yuav mus nrog lawv cog nplej es koj tsis txaj muag rau lawv los? Kuv teb rau nws tias tsis txaj os, kuv tus niam laus xwb es txaj ua dab tsi na? Ces nws tseem hais rau kuv tias yog ib tug hluas nkauj loj lawm es sab tes dub dub es koj tsis txaj txaj muag, cas kuv twb pab koj txaj muag lawm os. Nws hais li rau kuv ob peb zaug lawm, thiab kuv thiaj li tau me siab, kuv thiaj tau hais rau nws hais tias yog lawm, kuv dub dub thiab me me tsis phim koj, tsis phim ua koj niam tus nyab thiab tsis phim koj, yog yuav tau koj ntshe koj yuav txaj muag rau koj cov phooj ywg, es kuv mam zam kev rau koj mus nrhiav tus tshiab thiaj li zoo phim koj. Ces kuv thiaj tau quaj rau nws, ces nws hais rau kuv tias koj yuav quaj ces koj kav tsij pw, tag kis kuv mam hu koj. Kuv thiaj tau pw lawm, tag kis kuv mus cog nplej tau ob hnub rov los, ua cas nws tsis sau ib rab ntawv tuaj rau kuv li, thiab nws yeej tsis hu tuaj rau kuv li. Kuv thiaj tau hais rau nws tias koj tsis nco kuv los cas thiab, koj tsis nco kuv los? Thiab kuv thiaj tau hu rau nws tab sis nws tsis teb kuv. Kuv sau ntawv rau nws tias cas koj tsis teb kuv li? Nws hais tias ne, nws hais tias vim rau qhov internet qeeb qeeb tham tsis tau. Kuv tias cas koj tsis sau ntawv rau kuv li, koj tsis nco kuv thiab los? Koj tsis hlub kuv los cas? Nws hais tias nws saib tag nws tsis teb kuv rov qab, nws tsis sau dua rau kuv, ces thov teb kuv thiab, kuv twb yuav xeem ntawv lawm es koj txhob ua li rau kuv, kuv tsis xav saib ntawv tsam kuv xeem tsis laib. Ces nws hais tias koj kav tsij saib ntawv thiab kawm ntawv thiaj yog koj lub neej. Kuv thiaj hais rau nws tias yog koj tsis teb ces kuv tsis saib, cia kom kuv poob, cia kom kuv poob, kuv thiaj tsis tau kawm ntawv lawm. Nws hais tias nyob ntawm koj xwb, ces nws cia li tsis teb kuv lawm. Kuv rov sau dua ntau ntau tsab ntawv rau nws los Nws saib tag nws pom cov ntawv kuv sau mus, nws saib thiab nyeem tib si, tiam sis nws tsis teb kuv, nws yeej tsis teb kuv li. Kuv thiaj li rov qab sau dua tias kuv twb tsis tau ua li cas rau koj pheej tsis kam teb kuv, tseem kuv hais dab tsi txhaum lawm los kuv thov txim, es los wb tham cov lus zoo zoo li qub xwb puas tau os. Li no los nws yeej saib tab sis nws tsis teb, ces nws cia li muab kuv tshem tawm, tsis ua phooj ywg nrog kuv hauv Facebook li lawm, thiab tsis ua phooj ywg nrog kuv hauv Facebook Messenger, los nws cia li muab kuv block WhatsApp, los nws muab kuv block, ua rau kuv sau tsis tau ntawv rau nws. Kuv muab tus Facebook tshiab sau mus los nws muab kuv block kiag lawm thiab. Kuv thiaj li tau saib nws tus Facebook, nws sau ib qho ntawv tias tsuas yog kev hlub ib vuag xwb tiag yom. Thaum kuv pom li ntawd ua rau kuv mob siab tshaj li os Zoo Hlub. Kuv lub kua muag yeej tsis los li, vim yog kuv mob siab dhau lawm. Kuv hnov tias mob kuv lub siab npaum li muaj ib rab riam ntsia rau hauv tas li xwb. Tam sim no li os, koj sim pab kuv xav seb puas yog nws tsis hlub kuv os. Thaum kawg no kuv xav thov kom koj pab saib hmoov rau kuv seb wb puas yog ib khub, cas nws yuav siab phem ua luaj li os Zoo Hlub a. Kuv lub npe hu ua Ntxawm, yog nkauj Hmoob Vaj, ho kuv tus hluas nraug lub npe hu ua Yus, nws yog Hmoob Thoj. Kuv ua tsaug koj lub sij hawm thiab niam laus Zoo Hlub. Kuv paub tias nws ntau heev tab sis txawm li cas los thov koj zam lub txim nawb. Ok. Tos kuv muab ntawv los kuv pab saib hmoov rau koj os. Saib seb neb puas yog khub maj no na kuv mam teb koj na. Yog saib tag tsis yog khub maj txhob tu siab na, ok. Điệu đu kom phij qhej qhej npom na, kuv saib tas kuv mam qhia koj na. Txhob tu tu siab thiab. Phaj maj saib khub maj ces yog tsis yog ntawv niam txiv ces tsis txhob mob siab, tsis txhob quaj. Txawm yus quaj yus nco lawv, lawv yeej tsis hlub yus na, ok. Koj lub npe hu ua, kuv paub tias nws ntau heev. Hluas nraug lub npe hu ua Yus. Koj tus hluas nraug lub npe hu ua Yus xeem Thoj. Ho koj lub npe hu ua Ntxawm xeem Vaj. Tsis txhob tu siab na. Ok, kuv mam hais rau koj na, sister na. Hais txog ntawm txoj kev ua niam txiv ntawv txij ntawv nkawm, neb los pem ntuj ub los, neb nqa tsis tau daim ntawv los ua txij ua nkawm nawb. Txawm hais tias neb plam zaum no neb yeej sib nco heev nawb, kuv hais rau koj paub hais tias koj yuav nco nco nws mus lawm ib ntus. Nyob li ntawm nws tsis yog tias nws tsis nco koj, nws yeej nco koj ib yam nkaus thiab. Neb nqa tau daim ntawv los sib hlub tshaj plaws, sib hlub tshaj qhov hais tias sib tseg tsis tau, tab sis nws muaj qhov hais tias tsis yog txij tsis yog nkawm. Txawm neb sib hlub npaum li cas, tej zaum hnub qab nram lub ntsis tom ntej no kuj yuav ua tau rau neb rov qab sib tham dua los. Qhov ntawd ua tau rau neb rov qab los nyob ua ke sib tham xwb, qhov kom neb nyob lub neej ua ke mus ntxiv uas yog niam txiv thiab koom noj koom haus koom txaj koom chaw ua ke nws tsis muaj tseeb. Tiam sis kuv yeej saib tau hais tias neb sib hlub heev kawg hais tias neb nyob cuag li niam txiv lawm, thiab neb yeej sib hlub kawg nkaus. Tiam sis kuv hais qhia rau koj paub hais tias koj lub npe hu ua Ntxawm, koj muaj tus xa lam nyob rau hauv yog tus neeg uas Koj hlub leej twg lawm koj yeej hlub, koj muaj dej siab rau, tiam sis nws lub npe hu ua yus, nws tsis muaj tus xa lam uas yuav hlub tau koj. Nws yog ib tug neeg uas koj hlub ces hlub, tsis hlub ces tsum, nws yuav nws lub siab xwb. Es kuv hais rau koj paub hais tias neb ob lub npe tsis yog txij tsis yog nkawm, neb tsis duav los ua niam txiv nyob rau tiam neej no. Es yog tias koj mus nrhiav lwm tus no los koj mus nrhiav kom muaj lub npe xa lam kev hlub li koj lub, es koj mam li mus nrhiav kom tau tus neeg uas nws hlub hlub koj nawb. Neb yeej nqa tau daim ntawv los sib paub, daim ntawv los tshwm sim, yeej los ua sib hlub. Yog sib hlub ces sib hlub kiag, tsis sib hlub ces sib nrauj kiag, los yog hais tias tsis sib hlub ces nyias nyob nyias lawm xwb. Tiam sis ua ib siab koj tsis txhob tu siab nawb mog. Ces kuv hais li ntawd rau koj xwb es peb mus hais lwm tus li na. Kuv saib tau li no rau koj. Ho hais txog ntawm txoj kev sib hlub ntawm neb ob leeg, cia kuv mam li saib rau koj paub. Kuv hais rau koj paub hais tias thaum thib ib koj tus hluas nraug nws yeej hlub koj kawg nkaus na, thiab nws yeej nyiam koj tshaj li koj nyiam nws. Dua li los txog hauv ntawd koj kuj los hlub nws lawm thiab. Dua li los txog qhov ntawd nws yeej hlub koj ib yam nkaus li thiab. Tiam sis koj hlub nws ntau tshaj li nws hlub koj na. Kuv hais rau koj paub hais tias nyob rau hauv xa lam tam sim no, koj hlub nws li ntawm uas 100 percent ntawd, koj hlub nws li ntawm 80 tawm, ho nyob li ntawm nws, nws hlub koj li ntawm 50 percent. Kuv hais rau koj paub tias nws yeej hlub koj kawg, yuav kom nws tsis hlub koj kiag kuj tsis muaj li ntawd. Nws yeej hlub koj thiab nws yeej mob siab kawg, tiam sis kom nws hlub koj npaum li koj hlub nws, nws tsis. Ces yog thaum ib tug neeg nws txoj kev hlub nws tsis xav plam yus mus, nws hlub yus tiam sis hlub tsis tag lub siab lub ntsws zoo li no, yus yog tus neeg uas mob siab nyob rau faim qhaaj dias xwb, yus ua ib siab tso nws mus na, ok. Ces hais txog ntawm txoj kev hlub hais tias koj hlub nws dua los nws hlub koj tshaj, koj yog tus hlub nws dua nws tsis hlub koj npaum, nws puas tseem nco koj, nws yeej nco koj kawg. Koj mob siab npaum cas nws yeej mob yuav luag npaum li koj thiab, tiam sis tsis dua li koj. Ho hais txog qhov tias puas yog ntawv txij ntawv nkawm, neb nqa tsis tau daim ntawv puag pem ntuj ub los ua txij ua nkawm ua ke na, ok. Ces kuv hais li ntawd xwb os. Ok, ces peb mus hais lwm tus li na. Hi Zoo Hlub, koj puas pom kuv os? Kuv pom mas, but he block her, it show how much he don't want to be with her. Xaus mas li Vaj, txhob tu siab os los. Ok. Sad song with sad story os. Zoo Hlub is also scaring me for the fortune telling thing too. Also with the answer. Ok. ดูของหนูด้วยค่ะ พี่ขอโทษค่ะ ที่พี่ไม่ดูทุกคนนะคะ เพราะว่าพี่อาจจะไม่มีเวลามาดูทุกๆคนค่ะ คือถ้าพี่จะดูนะ พี่ดูให้กับคนที่เขามีเรื่องจริงๆค่ะ พี่ขอโทษนะคะ Ok, ces peb mus hais lwm tus na. Nyob zoo ntau ntau rau koj Zoo Hlub, ua li cas yuav muaj poj niam sau ntawv mob lub siab ntau ua luaj tuaj rau koj? Cia kuv yog ib tug me txiv neej los yog ib tug me nyuam tub los yog ib tug tub hluas sau tuaj rau koj seb puas muaj hluas nkauj hlub kuv thiab os. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus cov muam, kuv lub npe hu ua Tub Kawm xeem Tsab. Kuv muaj hnub nyoog li yog 18 lub xyoo, kuv tab tom tiav hluas lawm thiab tiag. Nej cov poj niam hais tias peb cov txiv neej siab phem phem, peb hlub tsis tiag daj dees tsis yuav. Tiam sis tas li kuv tau ntsib los, pes tsawg tus hluas nkauj los ua rau kuv mob siab kawg nkaus li os muam Zoo Hlub. Puas yog tias kuv zoo nraug tsis txaus, los yog hais tias kuv hais lus tsis qab zib, los yog tias kuv tsis txawj ua tej yam kom lawv nco kuv thiab cim kuv tseg? Es cas kuv tham lawv ib ntus ces lawv mus tham lwm tus ces lawv ho tso kuv lawm. Kuv kuj xav paub hais tias cov poj niam lawv yuav xaiv tus txiv neej zoo li cas Thov koj ua muam zoo hlub pab qhia kuv seb yuav ua li cas thiaj ntxim nyiam rau hluas nkauj, kom koj ho pab qhia rau kuv seb yuav ua li cas es hluas nkauj thiaj li hlub thiab nyiam tau kuv, thiab thiaj tham tau kuv mus lawm ntev ntev, es tsis txhob tso kuv tseg. Yuav ua li cas hluas nkauj thiaj li nyiam yus? Ua tsaug ntau nawb. Ok, ntawm no yog los ntawm ib tug tub hluas na. Khwv nws xav paub hais tias yuav ua li cas es hluas nkauj thiaj li nyiam nws thiab thiaj li nco nws no na. Nej xav nws yuav ua li cas? Zoo hlub koj zoo nkauj heev li os, ua tsaug os. ว้าว พี่ดูเป็นด้วย สวยแล้วเก่งอีกนะ ขอบคุณค่ะ Hais nyob zoo os niam laus zoo hlub, koj puas pom kuv os? Kuv pom koj kawg mas. Muaj cov txiv neej raug tso thiab los? Yog kawg. Ok, ces nej sim xav los seb nim no nej yuav hais li cas rau nws na. Nws yog ib tug txiv neej raug tso thiab na. Nice guy finish last. Ok, ces seb nej yuav hais li cas rau nws na. ตอนนี้ คนผู้ชายหรือว่า this brother is with us in this live video, okay? Ok, nej puas nej teb rau nws na, es peb thiaj li pais tau rau lwm tus na, ok. Nws kuj vam vam kom nej sawv daws teb rau nws thiab na, ok. Yog nej tsis muaj tsis teb rau nws no ces nej ua lub hot ntau ntau rau kuv es kuv mam li teb na, ok. Ua tsaug nawb niam laus zoo hlub, kuv thov koj txhob muab daim live no lwv es cia rau kuv tau mloog ua lub chaw tshua nawb niam laus a. Tsis txhob chim na, txhob tu siab nawb mog, kuv mam li tsis muab lwv os los ua lub siab loj loj nawb mog. Lwm hnub nrhiav tau tus hlub tshiab kuv mam rov saib hmoov rau koj. Ua siab ntev, the right one will come along, ok. Tus sister Xi Vaj hais tias kom koj ua lub siab ntev, tus neeg uas nws yog koj tus tiag mam li los no na. Sorry, just can't what happened. It's just tough, baby. Nws mej tus wrong one xwb. Nkauj Xi Vaj hais tias koj ntsib tau tus yuam kev xwb. I miss you, I can't see your other Facebook anymore. Babe, tej zaum kuv qhov Facebook tod kuv twb pais nyob tod but nws internet pheej it's not good, so that's why kuv los tom no. Koj puas tau muaj tus hlub os zoo hlub? Kuv muaj lawm, kuv muaj ib niag yawg laus laus hu Pov Lauj. Kuv niag yawg mas tsis quav niam tshaj plaws li os, tam no wb laus tas li lawm. พูดตรงๆ นะ หนึ่งคือเขาไม่หล่อ สองไม่รวย ok. Ces nws hais tias hais tiag tiag na, qhov ib koj tsis zoo nraug, qhov ob koj tsis muaj nyiaj no na. Xab mais nib 2018 hluas nkauj yeej nyiam cov neeg muaj nyiaj ntau tshaj thiab. Tej zaum tsis tau txog nws tus xwb os, ok. Puas tau muaj leej twg hais ntxiv? Yog tsis muaj ces ua lub hot ntau ntau rau kuv ces kuv thiaj hais lawm na. Kuv thiaj hais ces peb thiaj li tau mus hais lwm qhov na, peb tseem tshuav ntau ntau os. Nej sim saib os, cov no cov dub nciab li no rau hauv xwb na, nej sim saib no na, dub nciab no rau hauv thiab na. Thiab tseem muaj ib qho no koj saib kuv nyem kiag nws tawm plaws na koj saib na. Kuv nyem kiag qhov no, nws ntau npaum no thiab na, ok. Peb muab thav pem ntau ntau koj saib kuv nyem qhov no nws ntxiv kiag ib co thiab. Ok, koj saib ntau ntau li no thiab na. Ces mus li no na, ok, ces muaj ib co ntawm no thiab. Li no na, peb muab thav pem ntau ntau na, thiab ib lub folder tom no thiab kuv nyem qhov no thiab. Kuv nyem kiag qhov no nws ib co ntau ntau li no thiab na. Peb muaj ntau tshaj li ntawm 100 tawm tsab ntawv tos peb na, ok. Ces peb yuav tsum tau hais ceev ceev, yog peb hais tsis ceev ces ib pliag cov 100 tawm no ces peb mus tsis txog lawv li lawm na. Ok, puas tau txog kuv thib hais os? Ok, kuv pom nej ua lub hauj ntau ntau tuaj rau kuv lawm ces kuv thib hais nws na. Nyob zoo rau koj tus me nus ntxawg los yog hais tias tus brother. Kuv hais rau koj paub, ua tib neeg nyob lub ntiaj teb no, tsis tau txhais tau hais tias txiv neej yog cov phem, poj niam yog cov zoo tas tas nyob hauv lub ntiaj teb no. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias lub ntuj yeej tso tus neeg phem los rau tus neeg zoo, lub ntuj yeej tso tus neeg zoo los rau tus neeg phem. Tus neeg phem yeej tau mus ib tug neeg zoo tswj hwm, tus neeg zoo yeej tau mus ib tug neeg phem tswj hwm. Kuv hais qhia rau koj paub hais tias yuav ua li cas hluas nkauj thiaj li nyiam yus. Nqe ib, yus yuav tsum yog ib tug neeg uas da dej txhua txhua mos. Yus da dej yus lub cev ntaj nrug kom tsw qab ntxiag. Nqe ob, yus yuav tsum tau txhuam niam. Hnav cev khaub ncaws tsoos tsho kom tsw qab ntxiag. Tsis tas li ntawd xwb, yus tu yus tus kheej kom zoo nraug thiab tu yus tus kheej kom yus huv si lawm, qhov ntawd yuav ua tau rau hluas nkauj pom yus zoo nkauj, vim rau qhov txiv neej lawv tsis tha qhob peeb, tsis tha tshuaj, tsis tha plhu li peb poj niam. Ces yog koj tsis tu koj lub cev ntaj nrug thiab lawv haj yam pom koj qias neeg, koj yuav tsis muaj qhov zoo nraug tuaj. Yog li ntawd koj yuav tsum tau da dej thiab txhuam hniav kom koj tsw qab ntxiag thiab kom koj zoo nraug. Qhov thib ib yog qhov ntawd. Tsis tas li ntawd, qhov thib ob tuaj mus koj yuav tsum xyaum ua ib tug neeg uas hais lus kom yuav tsum ua tau kom hluas nraug lawv deev tau koj lub siab los koj deev tau lawv lub plawv. Xws li thaum koj hais lus koj yuav tsum hais lo lus mos lo lus muag. Zoo li tam sim no kuv ua action rau koj saib. Tus muam, nej ua dab tsi xwb os? No hais tias hnub no koj mus kawm ntawv los koj puas tau noj mov? Tus muam, cas koj yuav zoo nkauj ua luaj? Xyaum hais lus kom zoo zoo li lawv qhov fairy tale ib txoj dab neeg yav ntuj puag thaum ub. Yog thaum koj yog ib tug neeg hais tau lo lus zoo thiab koj coj tus tus, koj tsis yog ib tug neeg nyiam ua laib ua lees, haus dej haus cawv, haus dej haus npias, thiab koj tsis yog ib tug neeg haus luam yeeb nrog me nyuam laib, qw los los vab vab sib ntaus sib tua li ub li no. Koj los coj ib tug neeg koj twb ruam kawg los koj coj li koj ntse tshaj plaws. Koj coj li koj yog ib tug neeg uas koj coj tus thiab koj coj kev cai neeg laus. Mus txog tom tej, nyob zoo os tus muam, li no rau lawv kom lawv ntsia. Ua cas nws paub cai ua luaj li os, ntxim zoo ua txiv kawg lauj. Qhov ntawd ua tau rau cov tib neeg uas lawv ntshaw ib tug txiv zoo los nyiam tau rau yus na. Qhov ntawd yog qhov yuav nrhiav tau cov poj niam uas tab lub cuab lub yig tiag tiag los nyiam yus. Tab txawm yus yog ib tug neeg tsis zoo, yus yog ib tug neeg twb tsis txawj tsis ntse thiab twb coj tsis tus kiag li los yus coj yus tus kheej kom tus li tus tau, thaum ntawd yus thiaj tau tus poj niam zoo. Qhov no yog qhov hais tias yus yuav tsum tau txawj plam tua los txawj kho yus tus kheej kom lawv pom hais tias yus zoo tshaj plaws. Qhov ob yog qhov ntawd, qhov thib peb tuaj mus koj yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj laj muaj kam xws li ua hauj lwm, tsis txhob tub nkeeg. Txawm koj tub nkeeg mus kawm ntawv, koj tsis mus kawm ntawv los tsis ua cas, tiam sis koj yuav tsum tau ua ib tug neeg uas muaj txoj hauj lwm ua hais tias koj txawj khwv nyiaj, thiab tsis tas li ntawd koj yog ib tug neeg uas ua kom lawv muaj ib qho chaw cia siab thiab chaw vam hais tias yog thaum kuv yuav tau koj lawm koj yuav tuaj yeem ua tau kuv ib tug txiv zoo. Yog thaum wb sib sau los ua ib lub neej nyob ua ib ke lawm kuv yuav tsis tuag tshaib tuag nqhis yog hais tias koj tau los ua kuv tus txiv. Kom thaum ntawd poj niam pom tau tias koj yog ib tug neeg uas koj muaj lub hauj lwm zoo ua, txawm koj txom txom nyem los koj paub hais tias koj ua dab tsi, koj paub npaj koj lub neej, qhov ntawd ua tau tus poj niam nws xav hais tias nws nyob nrog koj ua ke sov siab tau lawm. Ces qhov ntawd yog qhov ua tau rau hluas nkauj nyiam koj, tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau 2018 no, hluas nkauj xoom coob koj puas paub hais tias lawv ntshaw dab tsi tshaj plaws? Tiam 21 tam sim no hluas nkauj xoom maj los yog xoom coob lawv ntshaw tus neeg uas zoo nraug, lawv ntshaw tus neeg uas muaj nyiaj. Ob qho no yeej yog qhov tseem ceeb. Ces qhov li ntawd kuv thiaj hais koj tias ib, yuav tsum tau tu koj tus kheej kom du lug, ob, koj yuav tsum tau ua hauj lwm kom koj muaj nyiaj muaj txiaj.